Wel, helo, a chroeso. Croeso cynnes iawn i chi gyd yma ato ni, Undodiaid Cymru. Wrth i ni ystyried bywyd a chyfraniad un o undodiaid mwyaf blaenllaw y 19eg ganrif, sef y Dr Richard Price. Ac mae'n addas ein bod ni yn ei gofio a'i ddathlu yma yn Bwnt y Bryd, gan ei fod e wedi eni a'i fagu nepeth yma yn Llangeunor. Dewch mewn. Fy'n ni'n hynod y ffodus ac yn ddiolchgar iawn dros ben a gweud y gwir bod gyda ni yma heddi rhywun sy'n arbenigwr ar fywyd a gwaith Richard Price, sef Hugh Williams. Rwy'n ame bod angen cyflwyno Dr Williams i chi, ond rhag ofn bod na rai ohonoch chi sydd heb fod yn gyfarwydd a'i enw a'i waith. Rwy'n mynd i'n rechu nawr i roi rhyw frachydd a cyflym iawn i chi. Mi fyddai'n rhoi darlun llawn yn mynd ag amser o'r farwydd i gyd. So bach o speed info nawr. Nawr, brodwr o Geredigion yw Dr Williams, ond mae e wedi ymgartrefu bellach yn y brifddinas. Mae'n ddeuon y Gymraeg ym Mhrifysgol Caerdydd, yn ddarllenydd mewn athroniaeth ac yn ddarlithydd cyswllt gyda'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. A mae fe hefyd yn dipyn o arbenigwr ar warchod plant, pan bydd y wraig yn gweithio. So ni ddiolchgar iawn felly heddi, ond cymryd i gael y plant gyda ni yno. Hawdd nid o'i gyda'n iawn. Fel athronydd gwleidyddol, mae ganddo ddiddordeb mewn traddodiadau meddwl ei gael eu taraid a radicalaeth, gyda ffocws penodol ar ymgysylltu affectiviaeth a'r sffer gyhoeddus. Mae ymchwil yn gyffredinol yn cwmpasu theori wleidyddol ryngwladol a chyfiawnder byd-eang, ond hefyd yn cysylltu gyda'r lleol, sef hanes diasesol Cymru a'i thraddodiadau blaengar o feddwl. Mae'n addysgu yn bennaf trwy gyfrwng y Gymraeg, ond wedi cyhoeddi amrywiaeth o lyfrau, o erthyglau a blogs yn Gymraeg ac yn Saesneg. Ac mae'n wir i ddweud mae ganddo fe ddawn arbennig o gyflwyno beth gallai fod yn destun sydd. Ond mae'n ei gallu wneud mewn ffordd fywiol a diddorol sy'n dod â chyfeiriadau yn dyw ac yn ein hannog myneb i feddwl. Nawr, gyda llaw tip bach chi fan hyn, os byddwch chi byth yn ysgrifennu traethawd ar gyfer Coleg yr Undodiaid, os rhaid chi roi dyfyniad bach allan o lyfr Hugh fan hyn, Credoau Cymru, chi'n siŵr o gael marc bach neu ddoi yn ychwanegol. Un peth ydych chi'n ofyn, os yna unrhyw o beth a sy'n gyfieithu fe, fel bod bobl yn gros y clawdd a hefyd tu hwnt i'r môr yn medru elwa'r trysor hyn. Gwneud chi was Prifysgol Cymru. Reit, os yw'n o was Prifysgol Cymru. Ond yn naturiol, wrth ymwneud gyda syniadau sy'n cwmpasu agweddau radical, ynghyd â goddigarwch, gwahaniaeth a chyfiawnder byd-eang, mae'n sicr y bod chi wedi dod ar draws nifer o undodiaid hanesyddol sydd wedi dylanwadu ar fywyd cymdeithasol, gwleidyddol a moesol ein gwlad. A'r mwyaf o'r rhain efallai yw y Dr Richard Price. Felly dyma gyfle ni nawr i glywed mwy am y gweinidog Undodaidd yma o Llangeunor, ei bywyd a'i waith ar athroniaeth foesol a gwleidyddol ei gyfnod. Ac ystyried hefyd efallai, pam bod pawb heblaw yr Undodiaid
wedi anghofio amdano. Felly rhowch groeso cynnes iawn i Dr Hugh Williams. Diolch yn fawr iawn i chi am y croeso cynnes yna, a diolch yn fawr i bwino chi am gynnyrchu'r amser yma o'r diwrnod 5 o'r gloch rhan di Merched yn y Steddfod. Mae'n siŵr bod rai o'n ni'n chybrin o'n barod, felly mae e'n wir yn hyfryd cael gweld gymaint ohonoch chi yma rhan yma. A ie, yn hynny o beth, a bod e'n hwyr yn y dydd, gobeithio allai cyflwyno i chi rhywfaint ynghylch y dyn arbennig yma mewn ffordd sydd yn ddim yn rhy sych ac yn cadw chi ar fy hun yn dyfe yr amser yma o'r dydd. Cyn i fi gychwyn arni, mae gen i ryw lun fan hyn, dyma un o'r cynigion sy'n dod lan gyda PowerPoint yn dyfe, pan mae rhywun yn dechrau roed y sleidiau at ei gilydd. Os oes ydym byd i wneud â Richard Price fan hyn, ond o'n i yn meddwl bod e'n delwedd sydd i raddau yn atgoffa i ac yn adlewyrchu falle rhywfaint ar y cymeriad neilltuol yma. Yn yr ystyr, fel byddwn ni'n gweld, mae yna gymaint o ddarnau gwahanol i fywyd Richard Price. Gymaint o wahanol bethau bydd yn rhwm â nhw, gymaint o bynciau meisydd a ddyn ymhela nhw, a un o'r heriau sydd wedi bod yn rhan i, ceisio gweld sut mae'r cyfan yn dod at ei gilydd. A blwyddyn diwetha, mi fi sy'n digon ffodus i dreulio tipyn o amser yn ymwneud gyda pobl sydd yn fwy arbenigwyr yna fi a dweud y gwir ar Richard Price wrth ni ddathlu 300,000 eni. A hynny yn gyfer, wrth gwrs, i roi rhywfaint o hwb i enw Richard Price a pobl fel Paul Frame a sgwenno'r biwgraffiad Liberty's Apostol rhyw 6-7 mlynedd yn ôl yn rhan o'r dathladau yna ac yn cymryd y cyfle i feddwl eto ac i gofio eto Richard Price. Nawr dwi am gychwyn os allai gyda un neu ddau hanesyn neu anecdot sydd dwi'n meddwl yn cyfleu falle yr anghofio yma sydd wedi digwydd o gwmpas Richard Price fel ffigwr. A gai ddechrau gyda un o'r ffigurau fwy lleol a dweud y gwir. Mae yna dipyn o bobl yn dielw o ddrysu y gŵr yma gyda Richard Price. Jyst ddoi mi ges i llun gan cyfaill. Oedd wedi bod ar y maes, oedd wedi danfon llun yma i fi, yn gweud, dyma dy ddyn di, dyma Price. Ond wrth gwrs, mi oedd e'n sôn am y dyn hwn, sef William Price. Ond credech chi byth faint o bobl sydd yn drysu rhwng y ddau gymeriad yma. Ond mae rhywun falle'n gallu deall hynny o safbwynt y ffaith bod nhw'n dod o'r rhan yma o'r byd y cymoedd fel petai. Os gawn ni ddefnyddio'r term cyffredinol iawn yna, a'r ddau wrth gwrs yn radical iawn neu anian o safbwynt y bydoedd yn nhw'n ymhel â nhw. Dim dyma tro gyda fi roi darlith ar Richard Price gyda llaw yn Steddfod. Mi wnes i tylodi darlith yn ôl yn 2016, yn cofio pryd hynny, o na fachgen oedd o ifanc yn y gynulleidfa yn ei egeiniau canol, ni'n meddwl, chwarae tegydd bachan ifanc yma'n dod i wrando ar ddarlith ar Richard Price oedd yn y Steddfod. Ond o'n i'n gweld bod e'n edrych yn drysryd braidd. Erbyn y diwedd fel sydd wedi dod i ddilenne gyda ddarlith, ond mi es i lan at y fe, gofyn o le chi beth i'n neud yma, a y bachan yma yn feddyg teulu o Sir Fôn. Oedd wedi dod yn arbennig a'i ddarlith yma, achos oedd e'n meddwl bod e'n trafodi darlith ar y gŵr yma, felly trian ei ond fe ddysgodd am beth i beth y dyrnod ni. Sori arall wedyn ni, a mae hwn yn mynd nôl at y prosiect yma flwyddyn diwetha dathlu'r Price 300 yn dyfe. Un o'r tasgau gen i, neu un o'r prosiectau bach yn rhwng gyda hynny, oedd helpu bachan lleol o Pentre Betws i greu ffilm ddogfen. A Richard Price a'r bachgen yma, Chris, wedi bod wrthi yn gwneud rhywfaint ymchwil o flaen llaw yn y gymuned. A jyst wedi bod yn mynd o gwmpas y lle yn gofyn o gwmpas Llangeiniog, Betws, bod ardal yna ar wylod Cwm Garw. Pwy yw Richard Price pan bod ni'n cofio'r dyn yma ac yn y blaen. Gan gofio nawr, os ewch chi Llangeiniog, mae yna ganolfan Richard Price reit yng nghanol y pentre, canolbwynt y pentre fel yna bod. Dyna yw'n neuadd pentre Llangeiniog. A oedd e'n cael ambell i ymateb gwahanol, ond yr un ymateb cyson oedd yn cael gyda nhw
A oedd tipyn o bobl yn ymateb gyda'r sylw bach yma. Price, price. Business, that's the builder's merchants, isn't it, down the road. A wrth gwrs, ewch chi lawr i ochrau Bridgend, Herefont, a mi welwch chi bod na busnes adeiladwr, ond Robert Price oedd hwnnw, ond pobl leol dal i brysu. A'r un stori bach arall wedyn ni, sydd weithiau yn codi gwyn ac yn syni pobl, yw bod gan Richard Price cefnithau. Wedyn ni, sydd yn llawer mwy enwog na Richard Price ar lawr gwlad Cymru, a honno oedd y ferch o gefnidfa. Felly bydd y rai ohonoch chi fan hyn falle yn ymwybodol o'r stori yna, y stori tragic yna, stori serth yn llun ar ferch, a dorodd ei chalon, a farwodd yn ifanc iawn. A mi oedd y ferch o gefnidfa, yn siarad cofio'r enw yna, anhocyn dwi'n meddwl, mi oedd hi yn gefnder i Richard Price ar ochr ei dadau, a tad Richard Price mae'n debyg yn un o'r rhai oedd wedi bod yn gyfrifol am y penderfyniadau yma nath arwain at Andian yn colli ei chariad hi a colli ei bywyd yn y pendraw. Ond mi ddawn ni nôl at Price y mam. Felly, a dyma fe Richard Price go iawn, rhaid ofn bod chi'n gwybod sut un oedd e a sut oedd e'n edrych. Yn edrych yn braidd yn sych falle yn y dalyn yna, braidd yn ddifrifol, ond dwi'n meddwl, os yw rhywun yn hela'n rhywfaint amser yn darllen amdano chi, dan o fe, ydych chi'n dod i weld bod yna gymeriad hoffus yna tu ôl i'r golwg braidd yn ddifrifol fan hyn. Ond, fel dwi'n gweud, pam dylen ni gofio Richard Price felly, os dyn ni wedi ei anghofio fe fel ffigwr athrwyddgar polymath rhywun wedi cyfrannu gymaint, beth yw e'n union o Price wedi cyfrannu yn ei ddydd? Byddwch chi'n meddwl falle am bod ni fan hyn dan nawdd yr Undodiaid, y bydde fe falle'n addas i fi ddechrau trwy sôn am ei gyfraniadau at fyd crefydd. Ond os agos os da chi, byddai falle'n dychwelyd at yr agwedd yna o'i fywydau maes o lawr o rhyw fath o falle chapwyd i'r adroddiad os ydych chi. Ond cyn i ni symud ymlaen, jyst i nodi yn y cyswllt yna, bydde gafodd Price ei eni yn 1723, beth oedd yna rhyw 4 blynedd ar ôl i gyfoeswr Williams, Pat y Celyn, rhywun arall, gweith nhw mewn i'r stori maes o law, ac sy'n rhan falle o'r cefnlen yma o mor bwysig i ddatblygiad Richard Price yn Cymru. A gath ei eni i hen deulu o Biwritaniaid yn ardal Cwm Garw, ac yn hynny o beth yn rhan o'r rhwydweithiau grymus yma oedd yn dechrau tyfu ar lawr gwlad yn ei Cymru ar y pryd, ac mi ath e ymlaen wedyn ni fod yn weinidog yn y tŷ cwrdd yn Newton Green yn Llundain ar ôl symud lawr i'r brifddinas yn 1740 yn grwt ifanc iawn a dweud y gwir. A mi fuodd e fyna yn hanol gymuned grymus yn neilltuol yna am blynydde lawer. A mi ddim yn ôl at hynny maes o law. Ond yn gyntaf, o ran y gwahanol rhanfydol beisydd yma lle oedd Price yn cyfrannu, dwi am ddechrau gyda maes sydd yn agos iawn ac yn hala ni, ac gweithio'r modd erbyn hyn, falle'n cael ei gweld fel maes sydd rhywsut yn wrthwynebus neu sydd yn mynd yn benben bron a chrefydd, a hynny wrth gwrs, athroniaeth. Ond y gwir amdani yn ewedig yn hyfnod rhywun fel Richard Price, mi oedd deallusion fel fi yn gweld y ddau fyd yn hlwm fel petai ac yn treulio tipyn o amser yn meddwl ynglyn â sut oedd yr un maes yn perthyn i'r llall. A reswm iawn ddechrau gyda athroniaeth yw oherwydd bod Price wedi symud lawr i Llundain, wedi dod i'r amlwg yn y cylchoedd deallusol yma, a ddiwedd 1750 gyda testun pwysig iawn o'r enw yn y Saesneg, Review of the Principal Questions in Morals. Felly, llyfr helaeth oedd hwn, llyfr swmpus ar y prif gwestiynau moeseg. A mi oedd Price ar y pryd yn mynd yn erbyn y llu os ydych chi, achos yn y cyfnod yma, dyna beth oedd gynnwch chi'n y byd athronyddol o'r ffigyrau adnabyddus fel David Hume a Francis Hutcheson. Athronwyr a meddylwyr oedd yn cael ei gweld fel empeirwyr, yw'r syniad yw'r term byddwn ni'n defnyddio, hynny yw athronwyr oedd yn rhoi pwysau yma o'r syniad bod y wybodaeth ni o'r byd yn dod i ni trwy'n synhwyrau ni.
Ac ym myd moeseg, beth oedd y criw yma'n dueddol o wneud oedd gweld bod ein syniadau ni am y da a'r drwg ynghlwm gyda'n ymateb reddfol ni i'r byd o'n cwmpas ni. Sentimentalist o'n cael ei galw yn y Saesneg, y sentimentalwyr. A ei syniad nhw oedd, wel, mae'r da a'r drwg yn ddim byd mwy na'n ymateb greddfol emosiynol ni i'r hyn dyn ni'n gweld yn y byd. Felly, y reswm dyn ni'n galw rhywbeth yn drwg yw oherwydd bod e'n gwneud ni teimlo yn drwg fel petai. Ac yn yr un modd, dyn ni'n galw rhywbeth yn dda oherwydd bod e'n gwneud ni teimlo yn hapus neu yn fodlon. A oedd Richard Price eisiau gwthio nôl yn erbyn hyn, oherwydd oedd e'n gweld problem mawr gyda'r syniad bod ein syniadau moesol ni yn gallu, os ydych chi, bod yn fympwyol ac yn cael ei adeiladu neu'n adlewyrchu ei emosiynau. Na, i Richard Price, mae'r da a drwg yn hytrach yn gwirioneddau tragwyddol. Mae ei'n gweld bod y da a drwg yn pethau sydd yn bodoli yn y byd. So mae yna dreithawd gwych gan Watford Gili, edrych uwch, o 1993, dwi'n meddwl yn y traffodus, lle mae'n sôn yn un a hyn. Mae'n trio esbonio, wel, os ydych chi'n rhywun fel Hugh neu Hutchinson, a ydych chi'n gweld rhywun yn cael ei troannu yn y stryd, dydy y safbwynt yna, safbwynt yr sentimentalist yma, ddim yn gweld bod y drwg yn y weithred ei hunan, ond yn yr ymateb reddfol. Ond na, meddwl Watford Gili, beth oedd Richard Price yn gweud yw, na, mae'r drwg yn y weithred ei hunan. Mae'n defnyddio rhyw trosiad lle mae'n gweud, mae'r halen yn hallt, dyw'r blas yna ddim yn rhywbeth sydd jyst yn wir eich profiad chi o beth, mae e'n wirionedd i'r peth ei hunan. A dyna Richard Price yn ceisio gweithio tuag ati, y syniad yma bod y da yn rhywbeth sydd yn y byd, rhywbeth gwrthrychol, rhywbeth tragwyddol, a bod gyda ni fel pobl y dawn yma i allu adnabod y da a'r drwg yn y byd, bod gyda ni rhyw fath o synwyr moesol. A beth sydd ddiddorol, os ydych chi'n cymryd cam yn ôl, yw i edrych ar safbwyntiau Richard Price fan hyn a gweld bod nhw'n ymddygu llawer mwy a dweud y gwir i safbwynt Athronwyr ar y cyfandir ar y pryd. A mae yna rhywbeth diddorol gyda Price, dwi'n meddwl, bod e'n rhywun oedd yn dod mewn i'r drafodaethau yma yn Llundain gyda syniadau daliadau fe hunan. A wrth gwrs, bydd y Price yn wedi dwyn y syniadau fe o'r cyfandir, gymaint a, wel, yn honga di ta beth yw bod y syniadau yna yn rhyw fath o adlewyrchiad, os licwch chi, o'r syniadau yma oedd wedi meithrin fel bachgen ifanc yng Nghymru yn yr academi angydffurfiol. Maes arall wedyn ni, lle oedd yn dangos ei ddawn oedd mathemateg. A yn y cyfnod yma, tua diwedd yr 1750, fe gath e'r fraint o fod yn esgidor i bapurau Thomas Bayes, hynny yw, yr executor ar gyfer holl waith y mathemategydd adnabyddus yma. Oedd y teulu wedi gofyn i Price i fynd trwy waith y dyn arbennig yma. A Richard Price yn darganfod yn y papurau yma damcaniaeth ddiddorol dros ben, damcaniaeth yn ymwneud gyda tebygolrwydd. Hynny yw, sut dyn ni yn gallu gwybod neu ceisio defnyddio mathemateg er mwyn ceisio rhagweld beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol. A Richard Price wedi gwneud lot fawr o waith ar y damcaniaeth yma, ac yn y pen draw yn datblygu'r damcaniaeth i'r hyn dyn ni'n adnabod heddi fel Bayes theorem. Ac os edrychwch chi o gwmpas o gwbl ar bethau fel deallusrwydd artiffisial, neu pethau fel sut mae'r we yn gweithio, mi welwch chi, so Bayes theorem yw un o'r syniadau neu damcaniaethau sydd yn ganolog bwysig i'r byd hwnnw. A Richard Price, wel, maen nhw'n gweud, petawn ni'n enwi y fath theorem heddi, byddwn ni'n galw yn Bayes-Price theorem oherwydd faint o waith oedd Price wedi gwneud wrth fod o'r syniadau yma at ei gilydd. Felly, chi'n dechrau cael y syniad yma gobeithio ynglyn â'r doniau ymryddawn Richard Price fel rhywun oedd wedi gallu mynd o un byd atholiad moesol, a sgwennu llyfr yma ac tipyn fawr o sylw. Wedyn ni yn troi at mathemateg a datblygu y theorem yma, a felly wedyn ni yn cael ei gydnabod gan gymdeithas frenhinol lawr yn Llundain. Nawr, mi fydd datblygodd Richard Price y sgiliau yma hefyd mewn i gyfeiriad ymarferol. Dyma un o'r pethau eraill chi'n gweld gyda Richard Price yw, ydy, mae e'n deallusyn, mae e'n rhywun gyda'r dawn rhyfeddol yma, gallu troi ei law a'i feddwl at fod beisydd
Angyfol, ond mae e wastad yn rhywun hefyd sydd yn ceisio rhoi y syniadau yma ar waith. A gyda mathemateg, un o'r pethau nath e datblygu oedd technegau a syniadau a pob math o calculations y myd swyddiant. Felly mi oedd e hefyd yn ogystal â bod yn weinidog ac yn athronig yn rhyw fath o actuary, mi oedd e'n gweithio y myd cyllid. A y gwaith oedd Price ag eraill wedi wneud yn y cyfnod yma yn holl bwysig wedyn ni o'r safbwynt gosod sylfaeni ar gyfer y swyddiant. A o'n i'n gweud, un o'r heriau blwyddyn diwetha oedd trial rhoi at ei gilydd bywyd Richard Price a wahanol agweddau yma o'i fywyd a'i waith. A ni'n meddwl, pam y byd fod yna chi y gweinidog yma, yr athronydd yma, oedd yn datblygu rhyw fath o fusnes ar yr ochr, rhyw fath o sideline yn gwneud yswyddiant, oedd e jyst ddim yn gwneud gymaint yna o synwyr i fi. Ond wrth gwrs, ydych chi'n gwneud chydig bach o ddarllen, ges i'r braint o glywed Americanes yn cyflwyno ar y pwnc, Rachel Freeman, oedd yn esbonio, wel, i Price, oedd yn gyfle i roi ei sgiliau i ddoniau mathemategol ar waith, a pam? Wel, oherwydd bod eisiau sicrhau cymdeithas lle oedd y sawl falle oedd wynebu ar gyfyngau neu oedd yn dioddau yn gallu defnyddio swyddiant mwyn gwarchod ei hunan yn erbyn anffawd. Felly, dwi'n chi'n gweld yn sythbyn gyda Price bod beth oedd yn ei yrru fel unigolyn, bod e'n ceisio wastad defnyddio'r dawn anhygoel gyda fe i greu daioni yn y byd. A dyna pam bydd e'n gweithio yn ddiwedd a dweud y gwir y maes yswyddiant, mwyn ceisio creu y polisïau yma, sydd ydych chi, oedd yn mynd i alluogi y sawl yn y gymdeithas, oedd angen rhywfaint o gefnogaeth, rhywfaint o sicrwydd i allu byw eu bywyd nhw, heb yr ofn yma, sydd ydych chi, o bod mewn sefyllfa heb unrhyw fath o adnodd neu arian. Mae hynna wedyn ni yn mynd â ni mlaen yr elfen ymarferol at ei ymwneud gwleidyddol ac yn fuan rili ar ôl ddod i sylw pobl diwedd yr 1950au, oedd pobl yn dechrau talu sylw i'r dyn yma ac eisiau troi yn yr un cylchoedd ag ei. A dyn ni'n gweld dros falle'r 20 mlynedd nes yma bod Price yn cwmpo mewn i ddau gylch dylanwadol dros ben. Un ohonyn nhw sy'n cael ei adnabod fel the Bywyd Circle, cylch bywyd. A dyma cylch oedd yn troi o gwmpas yr arglwydd Shelburne, a fydde wedyn ni maes o law yn brifweinidog Mhrydain am gyfnod byr. Mwyaf falle enwog am y brifweinidog dechrau'r 1980au oedd wedi sicrhau heddwch gyda'r Unol Daleithiau. Ond ar y cyfan, beth sydd gennych chi yw criw o bobl blaengar oedd yn trafod yr holl agweddau yma a rwydyddiaeth yr oes. A mae rhywun yn falle gallu dychmygu Price yn y cyswllt yma, fel yr un dyn ni'n galw heddi yn SPADs yn dyfe, Special Advisors yma, y cynghorwyr arbennig sydd yn troi o gwmpas gwleidyddion, ond dwi'n licio meddwl falle bod Price yn gymeriad ychydig yn fwy blaengar na rai cymeriadau dyn ni wedi gweld yn y math yna o waith yn y blynyddoedd diwetha yma. Y cylch arall wedyn ni o bwys oedd y cylch oedd yn cynnwys yr Americanwr mawr Benjamin Franklin, sef y Club of Honest Whigs. A mae criw yma yn edrych falle fel criw o ddim yn ei sych a gweud y gwir, oedd yn licio mynd i'r tafarndau a trigau amser yn trafod falle dros beitliddau, a mae'n ymddangos bod Richard Price yn fan mawr o gallu gwneud yr arm nesod. Bydde fe wrth ei bodd yn herio pwy bynnag oedd yn dod i'r dafarn gyda'i nerthau. Dwi'n yn gwybod pam o'n lwyddiannus o dde, ond mae'n amlwg oedd e'n mwynhau cael gwneud hyn yn dyfe. Ond ie, mae hwnna eto yn rhoi syniad i chi yn dweud o'r math o berson o Richard Price, o rhywun fel Benjamin Franklin yn mynd ar ei ole ac eisiau trigo amser gyda fe ac eisiau trin a thrafod. A dyna, wrth gwrs, oedd un o'r syniad bydde Richard Price maes o law yn dod yn llais mor ddylanwadol ochr draw'r Iwerydd beth fydde'r Unol Daleithiau maes o law. Ac yn wir, o ran yr enw yma, apostol rhyddid, mae'n debyg taw stori yna ynghylch y llys enw yma, oedd bod Thomas Jefferson, oedd ddim wedi cwrdd ar Richard Price erioed, ond mi oedd y ddau yn llythyru yn aml iawn. Mi oedd Thomas Jefferson, mae'n debyg, yn fydd ei gyd Americanwyr rhyw noson mewn rhyw ddathliad neu gilydd, wedi codi gwydred i Richard Price a'i alw yn apostol rhyddid. Ac eto, mae'n rhoi syniad i chi, o gŵr yma o Langeunor sy'n cael ei dathlu ymhlith
mawrion yma yn Philadelphia yn cyfnod y rhyfel annibyniaeth yn America, a y bobl yna, Jefferson, Franklin ac yn y blaen, a parch enfawr i'r gŵr yma. A yn olaf falle wedyn ni, o safon ceisio roed y trosolwg yma i chi, beth sydd wedyn ni yn deillio hefyd o'r ymwneud gwleidyddol yma yw'r ysgrifau gwleidyddol enwog a gyhoeddwyd gan Richard Price. Mae yna ddwy ysgrif falle sydd yn fwy enwog na'i gyfraniadau eraill. Y cyntaf o Observations on Civil Liberty, gath honno ei chyhoeddi yn 1776, a wnaeth ei gwerthu mwy na 60,000 o gopïau sydd yn swm enfawr yn y cyfnod yna, ac yn dangos i chi eto faint o enw oedd Richard Price. A'r pamffled bach yma wedi ennill dros 200 o ymatebion, 200 o pamffledi eraill, gan lawer iawn o bobl oedd ddim yn rhy hoff o'r syniadau oedd yn y pamffled yma, yn gweld nhw yn rhy heriol o lawer, achos hanfod mewn gwirionedd y pamffled yma oedd cefnogi yr Americanwyr yn ei ymdrechion nhw i sicrhau rhyddid. Mi oedd e wedyn i'n dreithawd ehangach ar y cysyniad o rhyddid yn gyffredinol, a yn enwedig pobl ochr yma ar y werydd yn gweld bod y math yma o destun yn beryg o safbwynt y sefydliad, oherwydd oedd Price yn siarad ac yn arddel y syniad o rhyddid yn y fath ffordd, mi oedd y bobl yma yn gallu gweld, wel, os ydym ni'n dilyn yr ysymeg yma i'r pen, os ydym ni'n newid y gymdeithas yn ôl yr agweddau yma sydd gan Price fan hyn, mae hwn yn mynd i fod yn drafferthus ofnadwy i ni, felly mi gath yr adwaith ffyrnig yma. Ond yr adwaith ffyrnig yna ddim byd i gymaru gyda'r adwaith gafodd e'n 1789, pan nath e cyhoeddi pamffled arall o'r enw Cwm Garw yn y Gymraeg, ond yn y Saesneg gwreiddiol, y Discourse on the Love of Our Country. Ac yn 1789, Price yna lawr yn Llundain yn cyhoeddi ac yn datgan ei gefnogaeth i'r chwyldro yn Ffrainc. A boes bach, mi oedd hynny yn tynnu nid cacwn ar ei bennau i weid y lleia. A dyna falle, dwi'n mynd hyn mewn eiliad, ond falle dyma un o'r resymau yn bod ni ddim falle yn cofio Price cysel ar y bedrwm ni oherwydd yr ymgais ar ôl y pamffled yna i ladd ar Richard Price. A ydych chi'n gallu edrych ar y we, os ydych chi'n edrych ar rhai'r cartwnau yn ymddangos yn y cyfnod yna, y ffordd nhw'n cyfleu ei gymeriadau, bod oedd e'n cael ei weld fel, wel, oedd yna un cartwn enwog, oedd yn cyfeirio ato fe fel llygoden Ffrengig, Seeking Out the Rat, oedd enw, neu teitl y cartwn yna, felly mae'r wasg Brydeinig wedi newid rhyw lawer yn dyfa, mewn dros 200 o flynyddoedd. Beth oedd yn y llyfryn bach yma, wel, oedd yna sawl beth, a byddwn ni'n annog i chi edrych ar y llyfryn ar-lein, mae'n rhyw 30 o dudalennau, felly yn weddol o fyr. Ond beth oedd gynnwch chi o'r syniadau gweriniaethol yma, Republican, oedd Price falle weithiau ddim eisiau cyflwyno i hun felly, achos oedd e'n poeni beth byddai'r goblygiadau hynny, oedd e'n amlwg yn cwestiynu grym teulu brenhinol. Ond os chi'n edrych ar hanfod ei syniadau fe, mi oedden nhw yn weriniaethol ac yn rhoi'r pwysais enfawr yma ar ryddid. Oedd e'n credwr mawr yn y syniad o'r genedl fel rhyw fath o drefn sifig, os ydych chi. Doedd e ddim yn credu yn y syniad bod rhaid i ni wreiddio gwlad mewn chwedlau, os ydych chi, neu fel byddwn ni'n gweud heddi, rhyw fath o hunaniaeth ethnig, iddo fi y bobl, y gymdeithas, ein gwareiddiad, ein cyfraith. Dyna'r pethau sydd yn dod a chendro at ei gilydd. Felly, dyddiau yma, byddwn ni'n galw yn genedlaetholwr civic, yn dyfa, civic nationalist. Mi oedd Price yn arfer y syniadau yma dros 200 o flynyddoedd yn ôl, cyn bod y term yna wedi cael ei bathu. Ac yn ola gyd, oedd e'n cosmopolitan mawr. Oedd e'n rhywun oedd yn credu yn y syniad yma o gydweithio ar draws y byd. Felly, oedd e'n ymwrthod yn gyfan gwbl yn erbyn y syniad y dylai'r gymdeithas rhyngwladol bod yn seiliedig ar gysylltiaeth, oedd e'n ymwrthod yn erbyn imperialaeth, oedd e'n mond yn meddwl bod yna gyfle, os ydych chi, i wreiddiad ar hyd ddynol i wella, os oeddwn ni'n gwneud hynny ar sawl cydweithrediad ar y lefel rhyngwladol. A mi oedd e'n dechrau sôn ynglyn â'r angen am ryw fath o senedd ryngwladol. Oedd e'n meddwl am yr hyn oedd yn digwydd yn yr America fel ryw fath o glasbrint yn hyn, lle oedd e'n gweld sut oedd y daleithiau gwahanol wedi dod at ei gilydd mewn ryw fath o senedd gyfunol ac yn gweud fod dyna'r math o beth sy'n angen ar y lefel ryngwladol. Felly yn rhaid gweld os ydych chi
cynghrair y cenhedloedd a cenhedloedd unedig. Felly un o'r bobl cyntaf i dechrau sôn am y math yna o gyfundrefn, ochr yn ochr gyda athronwyr mawr y cyfandir. Digwydd bod mae'n hard i'n gwybod rhywfaint yn un â'r gwr o'r enw Manuel Kant. Wel, mae Richard Price yn eistedd ochr yn ochr ar rhywun fel fe, fel rhywun oedd yn dychmygu y byd yma, y byd heddychlon gallai cael ei sefydlu pe bai arweinwyr y byd yn penderfynu cydweithio. Iawn, so gobeithio bod hwnna'n rhoi rhyw fath o drosolwg i chi, fel yn gweud, o ddoniau Richard Price, ei gyfraniad. Mae'n siŵr bod yna mwy na un peth dwi ddim wedi sôn amdani. Falle'r un stori am Richard Price sydd yn crynhoi i fi y statws o gydag yn y cyfnod yma oedd bod yr Americanwyr dan ddylanwad Benjamin Franklin wedi pledio a Richard Price i ddod draw diwedd yr 1770au i fod yn un o arweinyddion Llywodraeth Newydd yr Unol Daleithiau. I bob pwrpas oedd yn wedi gwahodd Richard Price i fod yn gynghellor ar y Llywodraeth Newydd. Dyna oedd statws y dyn dyna oedd storydoniau fe, os licwch chi. A diddorol mewn ffordd bod Franklin wedi gwahodd draw ar sail hynny a nid ar sail y ffaith bod wedi bod yn ei cefnogi nhw gyda'i dadleuon wleidyddol. Mae yna le, dylen ni weid, i edrych ar y testyn yna ni'n sôn amdani, y disgwrs yn lyfr y Cymru, fel un o'r testunau pwysica yn hanes syniadau gwleidyddol y gorllewin. Pam dwi'n gweud hynny? Wel, oherwydd yr ymateb nath e enyn. Felly, ar y pryd, beth ddigwyddodd oedd bod pamffled yma gan Richard Price wedi cyffroi pawb yn lan. Ac un o'r bobl wedi cyffroi mwy na neb oedd gŵr o'r enw Edmund Burke. Gwyddel, ond gwyddel Prydeinig os licwch chi, a awdur y llyfr adnabyddus iawn sef Reflections on Revolution in France. A mae'r llyfr yna yn glasur y meddwl gwleidyddol cydwadol. Os ydy unrhyw fyfyriwr wleidyddiaeth eisiau edrych ar destun sy'n mynegiant o'r safbwynt cydwadol ar y byd, hwnnw yw'r testun. Wel, doedd y testun yna ddim wedi cael ei sgwennu fel llyfr testun ar gyfer myfyrwyr y dyfodol. Beth oedd Edmund Burke yn ceisio gwneud yn y llyfr yna oedd claddu Richard Price. Felly os edrychwch chi ar y 30-40 tudalen gyntaf, mae'r Edmund Burke byth a beinydd yn cyfeirio at y Dr Price yma. A hyn oedd wedi digwydd yn y bôn oedd bod pobl fel Burke oedd ar ochr y sefydliad os licwch chi, rhywun oedd yn cefnogi yr eglwys wladol, yn cefnogi y frenhiniaeth ac yn y blaen. Oedd e'n gallu gweld lle oedd hyn yn mynd, a oedd e'n becso enaid ochr yn ochr ag eraill yn y sefydliad bod Price rhywsut yn mynd i arwain rhyw fath o fudiad lle bydde grymoedd blaengar Ffrainc yn cyfuno gyda'r grymoedd blaengar yn Mhryden a chwldroi y drefn. Felly oedd Burke, bod wedi cytuno gyda llawer o ddyddion Price yn y gorffennol, wedi dod i'r casgad, mae rhaid stop ar hyn, a dyna pam sgwennodd e'r testun enwog yna. Ac wrth gwrs, mae'n un ystyr, Burke enillodd y dydd oherwydd oedd yr hyn oedd wedi falle rhybyddion ei gylch wedi digwydd gyda wrth gwrs y terfysg yn Ffrainc. Oedd Price ddim wedi byw i weld y terfysg, a mae'n siŵr petai wedi, mi fydde fe wedi bod yr un mor beirniadol ag unrhyw un arall. Ond dyna un o'r falle problemau os ydych chi o safbwynt cof Price, o bod e'n cael ei weld fel rhywun oedd yn arfer y chwldro yn 1789, Burke yn siarad yn ei erbyn e, a wedyn ni Price ddim wedi byw i weld yr hyn digwyddodd ac i ymateb yn ei tro. Ond beth ddeithoch chi oedd ymatebion ni gan feddylwyr enwog eraill, William Godwin yn archyn neu sosialydd, Tom Paine yn dod yn rhan o'r drafodaeth, cyflafan y chwldro yma, a Mary Wollstonecraft hefyd, y ffemnydd gyntaf, mi ddyn ni nôl at ei hi yn y man. Reit, so wedi creu'r darlun yma, beth felly am dod nôl at y cyfraniad yma ym myd crefydd. So, o ran ei gredau a'i ffidau, mae rhywun falle'n gallu gweud bod ei gyfraniad yma, maes yma, falle di nodweddu mwy gan ei gyfraniad o ddydd i ddydd yn hytrach na unrhyw syniadau mawr neu unrhyw reiddioldeb neu falle athrylydd y myd diwynyddiaeth, os ydych chi. Hynny yw, oedd e'n bwysig iawn yn y cyfnod yma o'r 1750au ymlaen
oedd un o hoelion wythnos licwch chi i'r prif diwynyddol deallusol, ochr yn ochr gyda enwau mawr eraill o'r cyfnod fel ei gyfaill Joseph Priestley. A mi oedd na, gweud y gwir, drafodaeth enwog iawn rhwng y ddau ar ddiwedd yr 1770au, lle oedd nhw'n trafod y cwestiwn o'r ewyllus rydd yn hyd-destun ehangach crefydd, ac yn ddiddorol iawn yn y cyd-destun yna, oedd Priestley yn dueddol o fod yn chydig yn fwy radical na Price. Ond Price ei hun am roi'r pwyslais mawr yma ar y gallu i'r unigolyn penderfynu dros ei hun, am roi'r pwyslais yma ar y wyllus rydd oherwydd bod e'n mor bwysig i'w syniadau cyffredinol am grefydd a moesiau. Hynny yw, os rydyn ni'n gwrthod y syniad bod gan yr unigolyn yr wyllus rydd i benderfynu'r hyn maen nhw'n wneud, mae Price yn dadau, wel, does na ddim ffordd gallwn ni ystyried bod rhywun yn gallu datblygu yn berson rhinweddol os nag nhw yn gyfrifol am y penderfyniadau moesol maen nhw'n wneud. Ac i Price yn dyfeun o'r pethau pwysica, un o'r pethau mwyaf gwerthfawr fy mywyd yw'r gallu yma i ddatblygu yn bobl rhinweddol ar y wyllus sydd yn ganolog i hynny. Mae'r syniadau yna hefyd am yr wyllus sydd yn adlewyrchu ei syniadau gwrth galfinaidd e. Hynny yw, mi oedd Price yn un oedd yn gwrthod rhai o brif daliadau Calfiniaeth, felly oedd yn gwrthod y cysyniad o'r pechod greiddiol, oedd e'n gwrthod y syniad o'r ragarfaeth, oedd e'n gwrthod y syniad yma o bwysigrwydd y gras trwythol yma, mae'r Calfinydd yn gweld sydd yn cydion yn ni ac yn arwain ni ar y trywydd cyfiawn. Mi oedd Price yn gwrthod hynny gyd ac yn rhoi yr ewyllus rydd yng nghanol bob dim i gweud y gwir ac yn datgan bod iachawdwriaeth o'r petai o fewn ein gadael ni, ein bod ni'n gallu ennill iachawdwriaeth ni'n hunan os ydych chi trwy y gweithredoedd cyfiawn, trwy penderfyniadau cywir. Ac yn hynny o beth, beth chi'n gweld gyda Price yw bod e'n crwydro'n bell o'i fagwraeth e. Mae e'n crwydro'n bell o uwchgalfiniaeth ei dad, o'n i'n sôn am Price reit ar y cychwyn yn doedd ni, y ffigwr eitha llym yma yn ôl bob sôn. Ac yn wir, mae'n awgrym bod y cynnen diwynyddol yma rhwng y ddau yn adlewyrchu perthynas cyffredinol oedd yn reit anesmwyth. A mae yna stori adnabyddus am ei dad yn cyrraedd adre ac yn gweld Richard Price wrthi yn darllen clamp o lyfr yn y parlor yn y tŷ, a byddai rhan fwyaf o dadau am ni yn reit falch i weld dyn bachgen ifanc wrthi yn darllen rhyw swmp o lyfr, ac yn gofyn i hwnnw o weld llyfr pwy di hwnna, a Price yn darllen Samuel Clarke, sef un o'r ffigurau mwy rhyddidol wedyn ni, oedd wedi ysbrydoli Price a Undodiaid eraill yn y 19af ganrif. A mae'n debyg bod Price yn y fan o'r lle jyst wedi cydio yn y llyfr a'i dwyau mewn i'r tân. A mae'r stori yna'n cael ei adrodd fel rhyw fath o dameg os ydych chi o'r stori ehangach yma ynglyn â newid Richard Price yn ei lentyndod a'r cynnen yma gyda'i dad e. Mae'n jyst symud sy'n yma. Dyma y tŷ lle fagwyd Richard Price yn Llangeunor a Ryglan ar y Bryn, hen ffermdy o'r enw Tim Tom, ac yn gyd-ddigwyddiad neu beidio, mae'r tir sydd wrth gefn yna dal i fod yn dir comin. A ni'n sôn bod yna nifer o beth eraill dwi ddim wedi sôn amdani o ran Richard Price, ond un o'r pethau oedd e'n wedi gwneud yn ei gyfnod oedd dadlau yn helaeth yn erbyn cau tiroedd, ac yn gweld hynny fel un o'r pethau mwyaf gormesol wedi digwydd i'r economi Brydeinig yn y cyfnod yna ac yn lleihau ac yn gormesu y bobl cyffredin. So mae'n ddiddorol reit bod tir comin dal i fodoli yna tu ôl i die. Nawr, o fan hyn, mi ath Richard Price o ran ei addysg rhyddidol yn gyntaf i'r Academi yn Gastell-Nedd, a wedyn mi ath draw i Sir Garw yn Academi Pentwyn. A dwi'n meddwl bod hwnnw ddim yn bell o lle mae Crosshans heddi. A nhw'n ni oedd Crosshans ddim fel y mae heddi yn y cyfnod yna. Oedd ddim petrol, oedd wedi gael, dwi'n chwaith yn Goldadron. Oedd Richard Price wedi mynd draw i'r gorllewin. A un o'r pethau falle i dynnu sylw at fan hyn yw falle'r dylanwad oedd hwnnw wedi cael ar Price, a'r dylanwad falle Undodaidd y byddai wedyn ni yn diffinio i fywyd e. Achos ymysg y ffigurau dylanwadol yn y cyfnod yma, hanner cyntaf 19af ganrif yn ardal Sir Garw, oedd
Jenkins Jones. A fylde yn un o'r falle Cristnogion cyntaf wedi dechrau arddel syniadau ar minnau fwy rhyddidol gwrth-galfinaidd yn y cyfnod yna. A mae'n digon tebyg falle bod ffigurau fel Jenkins Jones wedi cael dylanwad ar rhai o'r ffigurau oedd yn addysgu yn yr Academi Pentwyn, Samuel Jones yn un ohonyn nhw. A dyma'r sgwrs hefyd o'r gwreiddiau y mudiad Undodaidd byddai'n datblygu maes o law yn y ffrind teifi a Smotin D ac yn y blaen. A rheini wrth gwrs yn bobl oedd yn symud oddi wrth galfiniaeth tuag at cysyniadau dyn ni yn arnafod fel rhai araidd neu sosinaidd, ni'n ddefnyddio'r termau diwynyddol. A trwy gyd-ddigwyddiad, cyfaill Price Joseph Priestley falle, byddai'n cael mwy o ddylanwad maes o law yn yr ardal yna, na'r eisiau Price ei hunan, mae rhywbeth ddiddorol yn digwydd fyna eto. A syniadau falle mwy radical eto gan Joseph Priestley o safbwynt diwynyddiaeth a syniad yma sosiniaeth. Un arall, wrth gwrs, o Sir Garw wreiddiol o rhywun oedd wedi ennill ei blwydd yn y cyffiniau yma, sef Thomas Glyn Cofio, a'i enwi Priestley bach yn rhoi'r y syniad i ni faint o rhywun fel Priestley yn cael dylanwad yn yr ardal ar y pryd. A gweud y gwir, dwi ddim yn un sydd falle ar wybodaeth i allu camu mewn yn ormodol mewn i dir cawsog diwynyddiaeth. Ond jyst i fatha crynhoi a dweud bod y syniadau yma oedd Price yn ei arfel yn rhai radical ar y pryd, ond mi oedden nhw hefyd yn adlewyrchu falle anian Mr Price, sef bod gyda chi rhywun fan hyn oedd wastad yn herio, oedd e'n rhywun oedd yn wrthnebu y sefydliad, ond oedd e ddim pob tro falle y person mwyaf radical. Oedd na rhywbeth amdano fe oedd yn lled cymhedrol neu ymarferol, os ydych chi'n ei pragmatau, lle oedd yn deall bod rhaid i pethau newid yn ar y bach. Felly, dyna falle weithio o ran byd crefydd, pan bod Priestley'n cael ei weld fel rhywun mwy o bwys, oherwydd bod e'n arddel syniadau mwy radical. Lle oedd Price falle jyst yn rhywun oedd yn ymwneud mwy efo'r trafodaethau ddydd yma. Nawr, jyst yn mynd i neidio ymlaen o'r chydig, ni'n siŵr bod fi'n tynnu at diwedd pethau. Ond, i grynhoi falle o ran i gyfraniadau yn byd crefydd, beth ydyn ni falle yn dadlau yw doedd crefydd falle ddim yn faes astudiaeth i Price. Gymaint ag oedd ar hyn o dde yn ei arfer o ddydd i ddydd. Hynny yw, oedd ei grisnogaeth yn fynegiant o'i enaid o'i natur Ei ffydd oedd yn ei yriau, dwi'n credu. Dyna'r modur oedd yn cadw ei fynd ac yn ysbrydoliau i'r holl weithredoedd yma dyn ni wedi bod yn clywed amdanyn nhw. Ydych chi'n gallu gweld hynny yn ei fywyd pob dydd, a ni'n sôn ynglyn â'r prosiect yma Sgwriant, sut oedd ei ddyheuad yma i wneud pethau da yn y byd, yn ei yriau ymlaen, bod ni allan jyst wedi bod yn eistedd mewn cadw'r esmwyth yn athanyddu yn rhywbeth. Dyna bydden ni wedi dewis, ond mi ath ymlaen i wneud y gwaith anhygoel yma yn y maes yna. Ydych chi'n gweld hefyd o safbwynt ei obaith am fyd gwell, yr elfen yma o filinariaeth oedd yn dod y grefydd syniad yma bod o'r 1000 blwyddyn ar y ddaear lle bydde oes heddwch a chyfiawnder yn cyrraedd. Oedd y syniadau yna oedd yn am ni wedi cael ei drwytho y meddwl Price fel bachgen ifanc yn ei yriau pob tro o safbwynt ei weledigaeth a'r math o benderfyniadau, pethau oedd e'n arfer fel person gwleidyddol. A hefyd, o'n i'n sôn am ei gyfraniadau yn Newington Green, bod ar ôl 1758 mi ddath yn weinidog ar y capel yn llecyn bach yna o Lunden, a mi fuodd yn weithgar dros ben ymysg y gymuned yna am dros 30 o flynyddoedd ac yn cefnogi ac yn helpu pob math o bobl. A un o'r bobl fuodd yn helpu, a fuodd yn ffrind ffyddlon iawn i fi, oedd Mary Wollstonecraft, ffermydd gyntaf, siawns fydde nifer ohonoch chi falle wedi clywed am Mary Wollstonecraft. Benderfynodd hi dod i Newington Green, mi nath hi ymgartrefi, oedd hi'n dwlu ar y gymuned yn neilltuol yna, yn gweld bod gyda'n syniadau blaengar, mi fydde hi'n mynd i'r capel ar y sil ac yn gwrando i Price yn treithi, a mi gafodd hi ei ysbrydoli gan Price, ac yn wir, ar ôl y mysodiad Burke a Richard Price, pwy oedd y person cyntaf i sgwennu pamffled yn wyneb yr hyn oedd Burke wedi dweud Mary Wollstonecraft, The Vindication of the Rights of Man.
a mae'n cyfeirio yn Richard Price yn y llyfr yna fel The Sage, ac yn canu clodyd Richard Price. Richard Price wedi bod yn garedig iawn iddi, wedi sicrhau rhywfaint o gefnogaeth ariannol i Mary Wollstonecraft a'r ysgol i ferched oedd wedi sefydlu a hefyd cyflwyno Wollstonecraft i'w chyhoeddo hi. A felly Price wedi chwarae'r rhan ymarferol yma yn ei bywyd hi. Nawr, jyst i gloi nawr ambell i sylw ynglyn â'r elfen yma o gofio a chofio, achos dwi'n meddwl bod Mary Wollstonecraft yn berson diddorol yn y cyswllt yma, achos wrth gwrs dyn ni i chofio hi. A hynna, gweithio'r ffaith bod pethau gwaith wedi digwydd i Mary Wollstonecraft a wedi gwir yn ei bywyd hi a chyn wedi marw yn anhymig yn 27. Oherwydd eto, yn yr un modd ar Richard Price, oedd y sefydliad Prydeinig wedi ymosod ar Wollstonecraft mewn ffurf milau ofnadwy. Ond, diolch beth yn dyferw, cam mlynedd wedi hynny, wrth gwrs, mi oedd pobl eto yn cofio am ac yn clodfori Wollstonecraft o rhan o'r mudiad ffeministaidd newydd oedd yn datblygu. Digwyddodd hynny ddim, wrth gwrs, i Richard Price. A mi allan ni gofyn y cwestiwn, wel, pam o'n i ddim falle wedi gallu adnewyddu cof Richard Price. Un o'r symud falle, wrth gwrs, yw bod yna radicaliaid eraill wedi serenu os ydych chi wedi Richard Price. Enghraifft Robert Owen, sosialydd o Gymro, sy'n cael ei alw the father of English socialism yn y Saesneg, ironig digon. Ond pobl felly yn cael ei adnabod William Morris, yr enw eraill mawr yma, a falle bod hwnna un o'r resymau bod ni ddim wedi troi nhw at Price. Y reswm arall yw, fel ni'n gweud, y job o waith oedd Edinburgh wedi gwneud ar Price yn ei byd. Dwi'n yn meddwl bod cof Price erioed wedi cael ei adfer o'r cyfnod yna. A ydych chi'n dal i weld y modd yma hanes Prydeinig yn cael ei adrodd sut mae hyn y ddigwyddodd bryd hynny yn rhan ganolog o'r seici Prydeinig, allech chi weid, y seici Prydeinig sefydliadol elit. Achos maen nhw'n gweld Burke fel ei dyn nhw yn dyfe. Fe oedd wedi ennill y dydd gyda'i syniadau syfer cydwadol a fe sydd yn cynrychioli calon a pen os ydych chi meddylfryd a'r ymagwedd Prydeinig sefydliadol elit. A Richard Price oedd y gŵr oedd wedi dioddef dan ei lach fel petai. A maen nhw'n ailadrodd y stori yma, a maen nhw'n dal i wneud oedd yna raglen dogfen gyda'i Hislop, lle mynegwyd yr un trwp os ydych chi ynglyn â'r hyn ddigwyddodd bryd hynny. Felly, does na ddim falle llawer o obeth i Price. Ond mae hynna'n codi hynny, llawer o obeth o safbwynt hanesyddiaeth Prydeinig, ond mae'n codi'r cwestiwn pam bod ni ddim yng Nghymru wedi arddel Price fel ffigwr a'i dathliau fel mae Kevin Sinnott, yr artist o Cwm Garw wedi gwneud gyda'r darlun yma. A gymaint y well, dwi'n credu, yw'r darlun yma o Price na'r un wnaethon ni weld o'i gyfnod achos mae e'n cyfleu ni yn dydi. Popeth oedd wedi ymwneud â, mae gennych chi'r Boston Tea Party ar y chwith, mae gennych chi'r Chwrdd Ffrengig, mae gennych chi am o'n i Richard Price yn gadael Tim Tom i fynd o un o'r ysgolion bach anghyffurfiol yma yn ei Cymru. A pwy hwnna tu ôl i Price yna'n cadw llyfr arno fe? Edmund Burke. Ond mae'r llun yma fi'n credu yn rhyw fath o ddathliad o Price, a dyna bydden ni yn licio gweld o safbwynt ni yma yn Nghymru. Mae yna falle cwbl o'r symau, doedd Price wedi gwir ddim wedi cyfrannu gymaint o hynny i fywyd Cymru. Os chi'n cymharu gyda William Williams, o dos oedd yn cymharu, nag oes, o safbwynt y cyfraniad yna at ddiwylliant a chrefydd a hanes Cymru, allech chi weid. Ond mi oedd Price yn rhywun oedd yn dod nôl yn achlysurol i Gymru. Mi oedd yn rhywun oedd yn cael y sgwrsiau yma. Mae rhywun fel Gwynaf Williams, enghraifft, yn argyhoeddig bod e wedi cyfrannu at datblygiadau yn ardaloedd diwydiannol y de a'r gwleidyddiaeth fwy radical nath maes o law cael ei arfer yn llefydd fel Merthyr. Ond, fel i'n gweud, mae yna rhywfaint o ddirgelwch yn hyn. Un o'r pethau sy'n taro fi hefyd yw bod oedd Price yn rhywun oedd â gobeithio mawr i'r wleidyddiaeth Brydeinig ar y pryd. Mae'n rhaid chi gofio, dim ond yn 1707 gath y wleidyddiaeth holo i sefydlu. Felly, i raddau hefyd, beth oedd Price yn ceisio gwneud, oedd tynnu'r wleidyddiaeth newydd honno tuag at wleidyddiaeth fwy blingar. Erbyn diwedd ei oes, fel falle cynifer o'n ni, oedd wedi rhoi lan o'r syniad, oedd wedi jyst yn hyfelch y syniad o blingaredd a rhyddid lle bynnag oedd yn digwydd yn y byd. Ond mae'n syndod felly bod falle y traddodiad mwy Prydeinig llyfurau ddim wedi cydio yn fe. A dwi'n poeni weithiau bod hwnna'n adlewyrchu rhyw fath o gwrth deallusrwydd yn
yn y gymdeithas Gymreig. Ond o'n i ddim, ond ie. Wrth gwrs, fe'n gweud am ran i, mae'n amser i ni ymwybyddu yn y gŵr arbennig yma, a mae'n adeg lle mae crefydd ac ystyriaethau ysbrydol ar drai, a mae gwleidyddiaeth a gweithio wrth gwrs ar gynnydd ofnadwy eto. Ac eto, mewn amser lle dyn ni'n adnewyddu ein cwricwlwm, a'n syniad ohono ni fel cendl ddathloniedig. Pwy gwell bydde rhywun yn gofyn i allu bathu a dysgu ohono na'r apostol rhyddid. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl, os oes ti'n ei rai ohonoch chi eisiau aros o gwmpas a gofyn cwestiwn bod yna gyfle i wneud, dyn ni'n gofio gadael am 6 yn does, so mae yna rhyw 5 neu bach os oes cwestiwn gyda enw i. A mae yna microffon i gael fan hyn hefyd os oes ti'n eisiau codi cwestiwn, ond dim gorfodaeth. Diolch yn fawr iawn, Cofio, hwnna wir yn ddiddorol. O'n i gysgu clywed o'r blaen bod y trypais diddordeb yn ceisio arbed tir y comin rhaid cael mynd. O'n i'n cynnig o'n. Falle bod hwnna'n rhan o ei gefndir Cymreig, bod hwnna'n cyfalchu hwnna bod rhywbeth carig sy'n eisiau i ni gysgu mwy amdano. Ie, yn sicr. A mae hwn yn rhywbeth sy'n mond wedi dod i'n sylwi o fewn y flwyddyn diwetha, a gweud y gwir. Ond wedi darganfod bod Marx yn ei weithio fe gan gynnwys capital yn cyfeirio at Richard Price yn y cyd-destun yma ac yn cyfeirio at fe. Mae'n modd eitha ffafriol a dweud y gwir o safbwynt edrych nhw ar y cyfnod yna ac edrych am radicalied yr oes yma ac yn gweld Price fel rhywun oedd yn dadl blaid y fath o egwyddorion bydde fe Marx ei hunan yn bleidio iddyn nhw. A dwi'n credu bod chi'n cywir y dweud y gwir, dyna bydde ni'n amen, bydde Price wrth gwrs yn fwy ymwybodol o beth bydde sy'n effaith cael ti'r comin oherwydd y ffaith bod e'n rhan o gymuned gen gwlad yng Nghymru yn wahanol iawn i llawer o bobl falle bydde fe yn dadle â nhw yn y byd ddinas. A beth sy'n ddiddorol a dweud y gwir wrth i chi edrych ar Price fel meddyliwr gyda rhyw fath o economi gwleidyddol, dych chi'n gweld mewn gwirionedd bod gyda fe syniadau proto-sosialaidd. A mae ffigurau fel Gregory Cleese er enghraifft sydd yn esydd yn gweld rhywun fel Price fel rhagflaenydd i'r math o sosialaeth utopaidd byddwn ni'n gweld gyda ffigurau fel Robert Owen ac yn cyfeirio at y gwleidyddiaeth milenaraidd yma, syniadau bod hanes yn tywys ni tuag at rhyw fath o dyfodol heddychlon, cyfiawn ac yn y blaen, ond hefyd yn rhai o'r manion yma yn y glo man a'r syniadau yma gan Price yn dyn wel sut mae rhaid i ni datblygu'r economi mewn ffordd cyfiawn sydd yn y pen draw yn sicrhau rhyddid i bobl. Dyna wastad yn credu gyda Price sydd yn arwain i syniadau fe. Beth sy'n ei sicrhau bod pobl yn rhydd o ormes. Ac mi oedd e'n gweld lot yn gynt falle na rhywun fel Emmanuel Kant er enghraifft, beth bydde hefyd sydd effeithiau ofnadwy cyfalafiaeth. Felly mae'n Americanus o fewn Nicole Whelan sydd wedi sgwennu PhD a mwy nag un hefyd erthygl ar Price ac yn cymharu Richard Price gyda Adam Smith. Achos ar hyn o bryd mae llawer o bobl ceisio mynd nôl at Adam Smith ac yn dweud, oedd e ddim Cymru fel ni, oedd e ddim yn rhyw fath o gyfalafwr gignoeth, chi'n edrych ar syniadau fe, oedd gyda fe llawer iawn o bethau da i wneud yn a phedagoldeb ac yn y blaen. Ond mae'n Nicole yn dangos, wel, os ydych chi eisiau gweld pwy oedd yn feddyliwr blaengar ar y pryd, edrychwch ar Richard Price, achos oedd llawer syniadau yn mynegu ni'n ar datblygiad cyfalafiaeth yn wrth gyfalafol yn gwirionedd, ac yn cynnig y safbwynt llawer mwy beirniadol na Price, na Adam Smith, So dwi'n meddwl, o ran falle ein gwybodaeth ni ar Price a falle beth oedd e'n ddiddorol i ddatblygu, yw rhywbeth sydd yn mynd ar ôl y syniadau gwleidyddol economaidd yma sydd yn arddangos yn ei syniadau yn y fylfyd mwy ar radical byddwn ni'n gweud. Rhyw fath o ddrama o'r pwysau. Cwm Garw. Ie, wel, dyna un o'r straeon sydd ddim wedi cael ei sgwennu
A dwi ddim yn meddwl, dweud y gwir, bydde yna rhyw lawr o dystiolaeth, chod hanesyddol cadarn a dod y stori yna, ond bydde rhywun yn gallu gwneud rhyw fath o nofel hanesyddol diddorol iawn, a falle Iolo a Richard yn cwrdd mewn rhyw trafdi yn Llundain, yn dweud. Ond dwi'n meddwl, mae yna rhywun wedi darllen o gwmpas hyn ac yn awgrymu bod ambell dro falle bydden nhw wedi croesi llwybrau, yn dweud. Ond mae hwnna yn, dwi'n meddwl, mynd â ni at falle un o'r symud ni ddim yn cofio price cyn gymaint nôl fan hyn yng Nghymru, oherwydd doedd e ddim yn un o'r gwleidyddol, doedd e ddim, dwi'n credu, gyda'r cymrydorion, doedd e ddim falle yn arfer hun fel Gymru Llundain oedd yn hela ac yn ddiddori yn falle syniadau fwy cenedlaetholgar diwylliannol yn datblygu ar y pryd. Felly mae hwnna'n ddifyr iawn, ond dych chi'n gallu gweld wrth gwrs rhai o'r ffurfiau a syniadau yna sydd yn wir y ddau ohonyn nhw, yn enwedig yn ei undodiaeth, yn ei syniadau gwleidyddol, ac yn hynny o beth fod gwrthwynebiad y ddau i caethlasiaeth. Oes yna ragor o gwestiynau? Na, wel, jyst gyda fi ddim ond diolch o weo'r calon i chi Huw. Mae wedi bod yn bleser meddwl ganddo arno chi. A diolch hefyd i chi i gyd am droi mewn. Gobeithio bod chi wedi ffindio'r ddarlith yn un bywiog a diddorol fel nes i. Felly diolch yn fawr iawn i chi, a gobeithio welwn i chi tro nesaf. Diolch yn fawr.